Get the point. Take a step forward. Aseri tukolia lero ekero twakwanera litukolia igoro nelia moisonde, the roles of a man, the roles of a husband and father. Tukorora nechibicha nebyorokereri byabasacha bamenya tasense buna Joshua buna Nuhu buna Loti na Abraham babete byorokereri ebiyana intutokobolinga Nyasaye tokonye. Lero ntwegere lingana ase ensemo omontokoro kumokungu, the roles of a woman, the wife and the mother. Amangana yanaro tuguchikwegera ningolendo okoro kumokungu omokungu no monto tongetwe nyima komo sacha tongirwe. Ekine gitabu keligia Genesis omochakano Nyasaye agateba teribuya omonto ko babweka nsomere lingana lilio lina omochakano elibere lero oyi Nyasaye atebete nga teribuya omosacha abebweka 18 gateba iga Elio monene Nyasaye agateba Genesis chapter 2 verse 18. Elio monene Nyasaye agateba bono taibuya omonto yabebweka teribuya omonto yokoro kwa mosacha abebweka imokorero mokonyi barakonya nenere ntamfanyia msaidishi watakaye saidiana naye. Oyabono no mokonyi omonto koro kwa mokungu niga tongetwe kwa mosacha akolire gotongwa. Niga chitibu no mokonyi oyo gochago konyo mosacha sense. Oyo omokungu niga gotongwa korwa sorobaru ruo mosacha. Elinde aikeranie kinyasaye achigete. A woman should feel the position which God originally designed for her. Elinda ikeranie kinyasaye amotungeti. Yes, bonongo kwanerande omokungu. Nabe konyale kanambara totungira bakungu. Koruna naba eresete when I was teaching by creation nabo tungire gaye no mokungu. Oyo nero mokungu. Oyo korokwe wife ekero mosacha amotebi igakoba mokomonto mamu minte kerondo moke na ganchire ekerate gete konde biuki asamangana nonye ligo nalinga gasinini nigonde ntaragenda nonye ne skuru lakini nata gete nkolege ntugete igagonte bingaye no mokungu omugima tuchago nsererigwa eligonde omwana less than 5 years lakini garo chumo kungu bosibwaye ogochigosoka ta chigoserigwa korwa sako genda aye no mokungu omugima igakona gonte bibinto kiebi gwakora ayo mokungu omugima ayo mokungu omugima igokondo omoke igonche no mokungu ngokina. Wife is one onyomirwe ole no mosacha, the equal to the husband. Oyonere oyo korokwa, a wife is an equal to the husband. Oyo wekirwe atenene nsemo ibaga void. How do we speak void? Vacuum. Yes, liwamu biyamono. Actually liwamu liri Nyasaye tebete inga teribuya omosacha abebweka. Oyo nero ugoikerania okoro omosacha kobo omosacha obo omosacha omugima in completion. Ingolende mama nongoli Nyasaye akonyire asenda yaye usiseniwe oirwa abana bana baralire enda yaye basokire amada nero oyo mumanya gukwana iga. The mother, the world needs mothers who are really mothers
not merely in the name, but in every sense of the word. Ense neligeti aba mama abubakuru kwaba baba baraba baba pi talia serie tabusa tinkomanya so ikaransete aye kwabeire ngina bantu aye nyasasi senirie musani ono yomo agatwale mechanda soboge mabwaye igo obolitombwale gotene na senda yaye kona nyoliro mwana mboli nga Joyce ominto nyasaye nankonye na inchoro bere rwane rogonkyo mwana. It is so proud to be a mother. Yanya kerole ngina monto igo kwegokia koba ngino monto. A really mother by all senses. The distinctive duties of a woman are more sacred, more holy than those of a man. Emere monere nyasai abegete yabene mono ere yoko woko nene na endere mechenu mono eternity nonya na abasacha eyabasacha. Let a woman realize the sacredness of her work and the strength and the fear of God take up his mission or her mission. Abakungu mwaganeliwe momanyengemere momwairu nigere mechenu mono ayekorokumo kungu ayekorokungi banto ayo karansi tabwa sole kwa irwe mere meme chenu oyo gwanira takoboli nyasaye tata ndolera mabera munangokora. Let her educate her children for usefulness of this world and for the world to come. Omongina oyorengina banto aire chinga kichinene chio kwegelia na kobomba chimbu chiabana elinde babwenera obogimobo n'obogimabogocha. Hallelujah. A mother has a million things that she was given and appointed with God himself. Omongina igabwate binte milionia ye mo agwenera tago ikerania buna nyasaye amotongete. To help the man to accomplish what he cannot be able to do. Akonyo mosacha ebintumbiro atanyale elinda abikeranie. Abokoro mosachale ne chibesa. Abokoro mosachale na sobo bole momboro. Na bobororo. Lakini soba abubule mobutamanyeti kyako bokolera. Lakini umukungu ogocha. Oyo koroko the wife igako matabitole ma tobeke saka iga. Bono linde toli yaka ngombe. Talinga n'umukungu okogora na igone birengera lyamoa. Bono linde nkitugo chagokama. Bono lende ngaitoko rusio mote togo chagwota omokungu omosacha chisemi unyara kolengerelia babwaterana igalinge nyumba y'ubunyansi omotabye kanyumba kagakeire ekera abageni bagucha bono tubeke kibe kirumu isato kochigatole nekerubo mata ntwale gwaka mataboli toagacha kanyumba gale permanent. Yani umongina ogokonya omosacha biriataruche nabaisane getoko basisa igayo bonyansi ko ikalitu kakonyomete. Lakini asogocha kwao omwako yo mwagende nyumba yelibati omwako okobwatia mwaka mataboli elinde nyumba bwagacha omwako yo omwana ngutukara omwako okobwati engombe nera ya mabere. Note that this man could not be able to do these things. Lakini ngana aligetie oyo komokonya. Very sacred duties, roles and responsibilities of a mother. She is the queen of the home. The king in the throne. So
so is to the queen who is a mother in the household. Wuna omogambye ikaransete asekerogo kiense kogamberense naboigo omongino korokumama ara senka yaye. She has the power to mold the characters of the children and train them to eternity. Igale no kobwa wo kwegelia na korosia omonta sobogimobo nobogimabo gocha. Oyuno monto okorokumama elia kabere. She has a graphic comparison values. Yani no monto bwatu bogali wobo koreri omongena. Obwatu bogali wobo koreri na bubwateta mugondo. Munole mugondo na bunyolete ngabana nkocha baleranchi. Na bochingeni chireri iko chigandera tekoye. Na bunyolete ngechae egali ngochere tundubali. Na bunyolete ngaranchi ya ikira abana nkoragera bale. Yani aye go sesenirie. Ama anga graphic ole chinsaba aroiga ansemeremelia lakini wise kuligerelia abagaka buna nyasaba tongete ekerali nga nomotagwatia nomotagwatipe ekerali nga namataboli agwaka igagwaka mataboli guika chinsa koinoka na lya koinyora ng'ombe ngo chenchu yale na lya koinyora nga esakanire yale kubuturwa obe omonyagitari ole koe ng'ombe amariogo yani nabo batungire lakini omonto okoroku omong'ina igakubuka mambi igabwatekere gento eri tukori mabuna ligokoraki buna likoera graphic agokore bintu. Could the veil be withdrawn as God sees the work of the day and see how in infinite eyes could the women understand their duties? Yani mwale kuruseliwa litatuli woseli kongoli lila sama isaino moigolerwe momanyobogale nobo buibora semora bangina nigoborobo nene kwetani kende gyonse. Yani mwale koigoro buna nyasako ereli tukobuna lingana paka buna liko eralire na inu mwale kurusi gulitatuli mwale kurusi gwa egyetubo kebatubete bangina abange igobe chaete tibasige tiemeremo yabo buna nyasaba begete echienya kane omongina mogaka gago kolegasi yobisi. For example, igago kolegasi yobwalimu ayagwatigaraka igokoboka wachakero kwa busenyomba kwa ira chiyombe gwasiba mate chimboli nchialenga gwachisokia egesumu kichingoko kwabusa basi goko genda mugondo saa 3 lakini kwenywire ng'abana nkoragera bale igo kwabeka ching'eni riko na amache tayari guguchuruge ige byombongwasibya gono mukungwe bono amang'ana yonsi gukuyayikerani lakini kidagika chikonyorera nchumo saa chachiche ebengu chali kuragera anyole nga bukimambo raso emesa igakubuli nga nikigwaga kolire korumambia mwana ko yaigwa mang'anayo lakini ngwatene na nonyendimo osegasegete elinde gwakora gwechaya watabanje kende nkeli agotubulinga yani tumanyeti ng'anale yani tumanyeti ngakia maisa inale koigorwa tigachiora atigero omogaka limo emeremejo ogende sabali abana ne sukuru bago chikiregento yani buna konyago gotigera ayebona akore
kero kuirana ngakiora nyoro muchio yori aliase watigerete chingoko gesumu kiangoko nkiana gokora ki chingoko go chikumeti ase chikorara engomba bwelimbwana kwabuswa igobole mechando yo gokumya ebyombo gora nyole gisuguri cyonse pichi yarugire na ochira chikona gotogota gona matukabere gwakora ige bintu byarusi igwe kabati byonse pi igo bintu mbyana gosibiga umucyuyo umanya goteba nkanki gwaga kolire korumambi abangina nyasaba nchete omubwatemere meme nene yesike nende tebyo monene mbuyamono. It is an appointment from God. Emereme yabangina mubwate ase chinka okwabusa okumokwabusa chingoke chimogokora okomoko machinyomba ogosibya okomogosibya okoigoletirisa yo okoigoletirisa ngatigambe ngi yesoe aina mangana manene yogokumya gosibya abana appointed work. Could every mother realize how great are her duties and her responsibilities, and how great will be a reward from the Father? Mwale kumanyemere momoire moye kole buyano bwegenwa engeri ya ino incherere. Hallelujah. It is God-given duties. Psalms 144 verse 1. Tuko montansomere. Zaburi 144 mstari wa kwanza. Malikama chenu wako tebaiga. Atogiwo monene oyore getare kyane. Worokereria mabokane amanye kurwane segi na ebyara bimanye kurwana. Hallelujah. Omonene bwegeirie ebyara namaboko y'abangina buna bakurwane segi buna bagokora emirimo atogigwe ngo nkorera iga abangina uterero rero nase semo yaitu twarenga abangina mbuya moigwete bintu mbuya bikoba mwatigire gwechaya munakonya moko na gotebunga ukuna momuroyo mo kanyomo mwana onde epigipigi yako gende buna bamura baito bako gende epigipigi kamonyori ebyana bibere bimura omogorere omochere ekerasi igongana kyako amotigera omotigere paundi ya kangumu elindorosi neturungi kamura kaliko kakoira na magega koru asoko gendie pigipigi igago chale ne liyo mana lire iga igo mwali endagera mwankolera intenega siyo kuna kobaletera munakolya akabo kuoma na kera lituko mwana oli ogotebingina mama hakina anyalekire igugaki omochere kirasi basesie bimwana bibire ontomine mumanye to ontomine mnankali naru chaka ya igoronsa murocho ontomine birya ekirasi tigamba tebi nkanyorera abana banange babiri akamo akalia kanene igo gakurira mami minataka mandazi minataka mchele bande mbale bayibolete kabiri chena ibolete omwaka no mwobo ndale bano gontene ine gatumoka kana machieso na rurale ebimwana biri bigankolya asi ebimwana bano byagokolya no mosacho koeta abana balya nero gocha magoroba gokolya ngakiuru chokoiwa obote bukandu bwokonyora abana pi byale gonkolya omwana oli akaboli ngina mama ngakingokora mwana oli kamotai babo mwana onencho entonkere mwaro kagekuru ku Saudia ogoika akamboka akagenda Saudi kamura kali kamanye gochaka gwakera ngina byaranga na ndi bimure mbiri maskani
umeninyang'anya bibi yangu? Kwa nini umeninyang'anya bibi yangu? Yani umumuru nyome to moise kone ache kombolinga kwa nini haki niwenga teba baba no muyole naende no mworo role tale kora ninchale gocha kobolia mang'anayo abagaka abasa abakemura abagaka baigatwa manyemere monyasaye abakungu abanemere memenene muko yenyara yesike baechinga kichingororo baba kineri abana grand noble commission. Rearing of children is the noblest duty to bless the world. Hallelujah. Omongina kwa irwe emerememe nena yokorera abana ego seseni ensengima gose eragererie ensengima noblest duty. Oligererie gitabu gi Exodus chapter 2 verse 1 mokungu narabwo okoro ku Jochebed okineti abana batatu in Israel nere ngina Musa nere ngina Aroni nere ngina Miriam. Very important pillars in the nation of Israel. Ngokuminga bakungu mbalenge nseye bale korosi bana lakini umukungu oli agakorega siyo gokumya. Great and holy work. The mother is the home missionary who cares and executes burdens as far as exceedingly of those of the husband or father. Omongina igaro mo missionary bwenka ege komugaka kagenda ege komugaka kali gwaka mataboli omongina oyo gakuna korerege entaka kabegete magega gago kabeka aliyo gasiomeri gakabegete aseke iriri okwaga gabegete oligereri goseli samiri akaromire yani emereme akona gokora ege komugaka gocha gocha agoteba ngo oligereri omoisi ono obeire omonto okorire emeremo ningo ali mogonda asenchagwa ali echiro engakinere na alenge echiro. It's so funny. There is nothing me have not done in this world. At one point nilikuwa ninauza nyanya kwa soko, and it so happened yona alenge no mwana one echiro nabonko mobereka nabonde echiro ne chinyanya nko ni very busy lakini naende nabondi geretinga gali teli gotacha mwana one nabondi geretinga muntu tali kongibera mwana naende narwe echiro magaroba mama chibesa chichire saro mbogole tiendagera korwe echiro imbwate kerekemo ngakie yamonere na alingo ku work in an office. I don't have a maid. A maid na chiro korwe gasi magoroba na nyolire maid ya chire ngakingo kora egasi go ikanchie no mwana ona go ikambe nere ongagete sabu eli omusachera no mwalimu ali ere tali guchina nkonya na ntebi nganga moira ali esukuru ndute baby kirasio mwalimu anago bono gago soka mapema tali konga ichibu bono nche no bisingochi. In the office I can't go with the child, but I had to go. Igombere gato mwana na dechinga kichirine chie nabo kini. Hey. Chinabu kini ga chichire bagi ichire higa. Tigane binta bana banere mo bwata pampas. Kongo ika igonga gete sabanga ko genda ngebere yu montori orange nege itagiega ki office motebinga ga kimbere ro mwana. Na iko office na akora kitege kanke ko ga ongo chia na achire na sio meirio mwana na rolire kio mwana alire naende na akolire ki naende marogo bagenkorwa bisio mwana one magegara ibe bikaria oyino mongina mbuya mole omongina omwalimu aiseko bano mwana tabwati maid taligo sumboka ngakiago kora akobogoria amegeta arrangement omwalimu oli ogosomi baby class
na omwana akobuta inki omwana no akoreruke bisa emiaka yaisa no mwana ogiruka kurwa oso agentoki a mother omongina live mission. Let women realize the sacredness of our duty, that it is God's mission forever and is to eternity. Amangana omongina gokora igabwatete kurubono goika kare na kare. Hallelujah. Amen. Bona bangina ngakitogokora. The mother influences to eternity. Like mother, like children. Mothers should be very patient. They should shape their children. The world is in depth of such mothers. Ense neri nene titabwati aba mama bunabo. Ayumongino yo mara chaminyo kasabira bangina bamwabo. Mambi nimbegeli types of mothers. Mambi nimbegeli wa mama aina tofauti. Ngayumongina ntayo gocha sabira bangina bamwaba. Minyoka nonya nkuru wabu minyoka ajabuna kwabeke kwerendense minyoka. Zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Mpatie zaidi Baba saba twegene tusabe tato itole igoro mwana no moiko machenu esikone bakono bonena asole mbiyamo na asenye ncho obuya bwao twegeriwe obuya bwo mongina nemerema agokora senga nyasa oito gona ari kurangirire tali aulio no kubwane chinguru no bonene usesenia abakwani bakiraiga kero mongina orege iganya saone amanyanga nabwate egasi ene na senka yaye bunabwene takorera abana nenka yaye nakubwa mono nakubakinike muika nyasaye baikero gotoleka bono nyasaye ite twale gusaba chinguru chikorugora abwasore bunabangina totenene nyasaye tokorangiririe tali aho twechiseme na tokurenda chi family cheito tokini abana baita sinjara chigokubakana gogotogia bono tolendere chinka nyasaye olenda abagaka olenda abangina olenda abana bamurana abana baiseke nyasaye bakorore ekero kwirani oborwoti bwao tibale magoso asenkeri enya bono nyasaye ito twetigira sama bokao ngoto echiseme no bongaini togendere gukina kemoike kero tomanyeta asobo ikobwense abageni baito nyasaye basese nando baechiseme cheigoro ekero bagotoa mangana nyasaye tokini tobwenera asore bono twetigira asore kere bindi bindo bikogendera nyasaye oito oba mona intwe nande totiga setani aturubani umusangererekano obane bwa obororekane twasabironsi akoleke tunoligeti asirite Yesu Kristo mabolia. Amen. Tata nyasaye mwana no moikomo chenu mbiyamono na indi mbiyamono asiri tukolia lero biyamona asoko toletera okobwa kule imeyo mongina oyokoro kwa mokungu oyokoro kungina bantu oyokoro kumokomonto kwa tokoleira mangana yogo kumia onyembara twabeire turasa mangana ya tatu amangana ya tucheire chinga kichinde twabeire asebiro no kwemengera bono korulero iganyasaye turusilia yo tokonya senchera ya bene toichori chisemi no bongaini nayo gochigu naye gwatobegete to babakungu naye gwatotongete to babakungu naye gwanchete chinda cheito chikaibora naye gwanchire tobe goikabuna toreiga igatwago sorora ngato echisemi to bongaini tokobwa moikomo chenwa tuichore mangana manana koleke otene namo na intukorubona goika kare na kare elinde tokinie sakweke sobo kare na kare twaligania abana aba ngochore bwango
onye ntolene chitabi chitakubwenereti onye chimbu chaitu njira kubwenera Yesu kurwana kogenderera tokerore toniarore tomiontoli chitabi chitayo tobekero boronge bweyanga yao tobekero boronge bwao tobwenere muna bakungu belitangani muna babo Debora Yesu bakungu bakoligeti nagokomanya mokungu buna Jokibedi yokineti abana bamurana abana baisike asago kobone na sensi na intuto kobone nense gocha oimukereri gugoro na kwa egwa banene bona goika kare na kare miyamabira Kristo motori mwana na basi. Get the point. Take a step forward.